Ia le ua tātou toi whāwau fo i ale, tātou tāpua inga mai tātou a inga i le sā. Ia le au tātou lo maua, tū mau peai, i le fuafuanga ale, so i fua marolo ina. Wa pui pui o le tātou ola mai whamai o lo pesi pea. Ia, tātou te le whawai vai ai. Ia vele tāpua inga i whawhitai ai le atua. Ia sā pio na masani ai. Ia lea ua awala atu tono tātou a inga. Tāpua inga whaitele le kālesia. I le taimi lava e tasi pe ona. Polo ina i tātou e le whaiwhi au. Tātou ti o whātasi ai luma o le atua. E lea ia. Sau ni o tātou a inga o tō loto. A veo tātou anganga i le atua. Whai ele tātou tāpua inga. Lea tātou tāpua i atu i le atua. Tātou pese se laus fulu mali wha. Soe a fio mai, mai ngā lure ai, maso te talo nei, ia e a fio mai. Tātou talo. Lo mātou atua pa iai. O le soifua pea, o ananafi o le so, mai o atu lava i le whāwawau. Le atua o le mātango fie, le atua o mea tonu uma. Mātou te pulu nau ina lo wanganga e fio mai. Ina i awali tia la mātou tāpua inga whasapati. Asio mātou nei a inga. A se mātou osi ngā taulanga i lau fio. Se isula ina ai lo walofa i ai mātou. E uina le te tala ina pui pui o lo maota tāpua. O le whātasi foi lo a inga e kālesia e peo na māsani ai. Ai te tū awa noa pēa i si o mātou wola. O mātou si i taulanga atu mai te tonu o mātou a inga tai tasi. O lau au auna mai mātou o lau whanau. I le i tū la lava e tasi. Au pai mai pēa le māwhana whana o lo māwhuta mai ia i mātou. Ua moli mau fo iai le nawa i aso o tuana i atu. Awasa e leo leo, whasaunga le muina lo mātou wola.
Wau no ai mātou mani pua ngā ma whalawe lawe tōpu whāfua sei mai. E mai se le mau whamai. O lama ti ai si o mātou ola. Manuia si o mātou ainga. A mata mai se au pito matua e o atu lava i se au pito i titi al whanau. Manuia le ngā solongo whi au mati ute le nāwa i aso o tuana. Ono lo fisoso ani mai. O lea iai si talavale e whaloweina. O nā le leo le oli ma le fia o lo alanga ina pea i lo mātou ola. Paftai tele le atua. I lo alofa whasoa i lo mātou ola i le aso ma le aso. O so sia ma lo tamau a inga whasoa mo i mātou. O le ola ma le malosi le tino. Ma fau ma le ngā. Ai mai se o mātou ola sa ili pea i la ufio ma lo fina ngā. Nei e whapea na mātou ola ma sa vali ai. Mātou te whaftai. I lo mātou malo si li lo whale ngā. O wa lo pai mai pea lo mana. Mātou te malo lo si ai. E whatino a mātou whi au ma ngā lue. Whaftai le poto ma le atamai, le anga waa ma tā leni. O e whatamau a ingai nai mātou tai tō tasi. Whaftai le fia ma le oli o lau fio. O lo mātou alanga ina pea i le aso ma le aso. E tapa sa ina i pea lo mātou ola ngā lulue. Ma le ola whaunga ina. O lo solonga mania i fo i mātou fuafuanga ma whamue moe. Whaftai le moni mau pea o lau tala le lei i o mātou tangata. O lau fina ngalo lava lea. E au na mātou ola ma samu vali ai. Whaftai sili me o malava. O no Yesu ke viso la mātou ali whaola. O le na fio mai le nei lalo langi. E o foi na mai lona lava soi fua pa ia. Na ia sao ni ai le whaalatanga mo mātou ngā. Ia ia te oe, le vi inga le whamanu le whane tanga. O no lo walofa o sili lava lea mo i mātou. Ai mātou te langona ina pea le anganga whamau lalo i o luma. Mātou te whātu e se lo mātou tua. O no i mātou lava o le whanau o le anga sana. Iai lava so mātou e ato atoa. Tofu i mātou, ma vai inga whātangata o le nei ola. Ai mātou te watu i o luma, o mātou loto whamaulala. Lofa mai le i e whamangalo i mātou manei. Ia vea pēr taulanga na saunia i Yesu, i lona soifua pa ia. Se i toi fuataina ma whanau fowina ai mātou. Ai toi saunia ato ato ai lo mātou wola i tino, ma fau ma le ngā. Whamanuia mai le tuai. La mātou i fonga i o luma e le nei tai au. Ai mai se ai o a inga tai tasi. La mātou e kale sia i maota malawa. To ia i mātou uma i lo so sia ma lo te mao a inga whasoa mai i tino. E mafo fau ma le ngā. Au mai fo i le oli ma le fia i o mātou roto. E au ngō fia i pea o mātou loto. E whai ai pea lo lava fina ngā. E soani atu i nisi. O le ato atoa le malosi. Whātau tolia te tono a inga. Whale mai. Mano fuanga o e mātua. Ie iai pea le mana whamalo lo la o fio. O e fo i wafe ina e whanua noanga. Ie whamawhana whana lo ngā. Mātou te talo whapitoa le li ie. Ono le whenga iai o atunu uma ma whama i oti o lo pe pesi pea.
Mātou whānono manu pēa I lau fio le li e, mai ta ele o mātou loto. O wā a fia lava I mātou le li e. Ye whamana ina, wai la au matonga fitinga, e ala mai ai lau whamalolong. Ye wā a fia. Wa tele le soifua o mau. Ona o whamai pesi. Ia tofu langona I mātou o e foi o whaima taitai o mālo, taitai o e kālesia, ka pēa nuu māinga, I le loto whamaulalo I o luma. A wai te sila fia o mātou loto, pēa whangalo la o fio, ai tō sina I mea tau whase se, ma le poto moto le nei la lolang. Mātou te whanono manu pēa I la o fio le li e. Te whaia pēa wāwenga mo I mātou. O whaalia pēa la wāmia tonu. O mātou tui nātu fōi o luma le li e. Lau whanau o sawaina I le tū ma le tū o lalang. O nau pūlenga sawa nisi o taitai mo whainga malo. Ia pai atu lo o aola vea I le li e. Mo I lātou wā whaina ma mawhati ai. Ia solo ia e la o fio le fili mana mai le. Pūlea loto taitai. Ina taitai e lo file mu. Malo uma. Ia maua se ola whealfan. Whamanuia au nanga ese o foina mai. Na wāle manuia lau tele ma le saonga le mu o tangata. Le alu o lau tala le lei le nei asu sa. Iala ese o saunia. Ia whaautu fia ai o mātou loto ngā lala I lau whaalatanga. Ma lau upu e olai. Ia o nisi o a mātou tatala. Patasi ai ma le tele ma le anoa I talo le leoa I le loto le tangata lava ia. Ia whaia pēa I ai lau whilangai. E mātou te fia te talo pēa le talo na ea o a mai. Lo mātou ta mai o le lau. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whilangalo le langi e pēa ni whaia le lau. E whai mai a te mātou le asne mātou mea ai tau le asu. E whamangalo ia te mātou ia mātou msa. E oi mātou foi na mātou whamangalo I nātu e wanga le anga mai ia te mātou. O foi nei teitai nei mātou I whasosonga. E la vea ia I mātou ai la. A wai o le mālo mai mana. A toa mariwi inga e whaua. Amen. O le whaitawino le whiong paia le atua. O mai lea I le tusi o whaalinga ta upu mua. Ta tau whaitau mai le fwoi upu e whae whangata mai le sifuru ma le tasi. Tusi o whaalinga ta upu mua. Fwoi upu e whae whangata mai le sifuru ma le tasi. O le manatu au tu o neiva yaso o meli tau waloa Royal Mail. O le manatu au tu o neiva yaso letters to the churches o tusi I le kalesia. Le lanu foi o whataua ina o le lanu mea mata. Lanu mea mata. Tātou whaitau I fo. Whaafonga ia, nisi o whiongpa ia le tātou tua. O Ioane I e kale isi e fitu o Iasia. Ia te outou, le alofa tu noa ma le manuia ma ia te ia o loo soifua. Na soifua foi, o le aafi o mai. Ma nganga foi e tō fitu o I luma o lona nofo ali. Mai a Yesu Kiriso foi,
O le mori mau whamaoni, o le ulu matua o e woti, ma le kule i tupo lalana. O le waro whamai a te tatou, na ia la mea i mai fo i a te tatou, i a tatou ang sala i lona la toto. Na ia whaia fo i tātou manu whātupu. O si taulanga i lona atua ma lona tamā. Ia te ia le vi inga ma le pule whāvavau lava. Amen. Whausa, o loa fio mai o ia maro, e loa tufoi o ia e matau tangata uma. A toa mai e na tuia o ia. E tau whaita tui foi i tu ai ngā uma o le laulangi o no ia. E moni, amen. Wa au le a lefa ma le o meka. O feta lai mai ai le li i le atua. O lo soifua, na soifua foi. Le a fio mai, e ona le malosi umalava. Wa o Ioane, o lo o tau uso ma le ua whaatasi mau tau ia Yesu i o aha. Ma le malo, a toa ma le onusai. Ma au i le motu e ingoa ia pātamo ono le a fioma le atua ma le mau ia Yesu. Na o i le anganga i le aso le li. O na o whalonga i lea i o tua i le leo tele e pe o se pū. O whaia mai, o mea te waaia i e tusi se tusi. Ma watu e kale sia e fitu e feso. Ma se murana, ma perikamo, ma tuatira, ma sarataisa, ma fila telefaya, ma lauti kaya. I whamanuia mai le atua le tātou whaitau. Whalonga i nisio ana fio. Tu maua pēa ia te ia lona vi inga e whawavau lava. Ia o se mawhauwhaunga whare anganga e tai alaina e foi. Tātou ainga i nei foi a sā. O le tusi sa tātou whaitau ina. Whataua ina le foi upo e walu. O au le alefa ma le o meka. O le amatanga ma le ngata anga. O vetalai mai ai le li o lo soifua. Na soifua foi. O le afio mai. E ona le malosi umalava. O le manatu au tu. O meli tāwaloa. Royal Mail. Po le Royal Letter. Le manatu au le vai aso. O tusi e kalisia. Letters to the churches. Ia alo whatawa ina le lanu mea mata. E se langona e. E tusalava ma le asau mawai. O le ola nga fau. The new living. Or the new life. O le ola nga fau. Ia o e se fol sanga. Whaitala leo nea sa. A sa taluai. O whainu mera e soifu ai. O e mau. E whaonga ina. E whalelei ai. Ma whaatoa toa. Ma whailo ai. Le finangalo le atua. Ma i lo tūlanga. O lo e ola ai le nei olanga. Ia le nei tae ao. O le meli tau waloa. Lona ui. O le tusi. A leta. Pea na maasani ei tātou. E tala atu le pusa meli. Ia e maua mai e le tusi mai se isi tangata. Ia le si foi taimi ua. Tusi lau tusi. Te lafo atu foi lau tusi. O se isi tangata. Le tusi la leo ua maua mai le nei taia. O le meli tau aloa. Royal Mail. Ia ua lausi la fia o malava so se tasi. Tolu vaenga. Ta ua o le tusi. Vaenga mua mua tātou te vaai.
o ai tangata e ana tusi, o ai au mai ai. Vaenga lua, tātou te vai, o ai ave i ai le tusi. Al vaenga tolu, tātou te vai, o le ale fe au, o le mana onga lo tusia i tonu le tusi. O le meli, o le tusi la leu au mai tai au nei, o le meli tā waloa. E au mai a tiai, au mai a Yesu. O ai o lo ave i ai, o lana e kalesia. O le ala ale fe au, o le mana onga lo au mai le tusi. O le maa lo le atua. O Yesu ke viso langa lea. O le uinga le tusi. O lo fai loa mai ai, o le atua i te tono le tātou wola, ma lona wha moe moe au tū, mō tātou. O ia, o lo tātou manuia e wha mabau. Awa o ia na tātou tupu ai, o ia fo i tātou ti ola ai i le o langa fō. O le a le o langa fō. O le o langa na whailo ina mai, na ola ina fōi, pe na whātaitai ina mai e Yesu ke viso. O tai pei o se fuafuanga po se whamoe moe. I ailo na amatanga i ai fōi, lo na whaiunga. A whai o iei se whaiunga, o na sa iai lo na amatanga. O a reo whai mai le wheau. Wau o le a lefa, ma le o meka. O le amatanga, ma le ngataanga. Ia lau whetalai mai ile a nganga i a Ioane. E mai o mea e te waaia i e tusi se tusi, ma watu e kare si e fit. Pai mai e tusi i le a ngelu ale i le kare sia o i e fesu. Ma isi e kare sia. Ma ie tusi le angit. Ono na wini. Ie tofu le kalesia ma le tusi a toa o whani. No le tusi e a mai a ke viso. A le fau tato mai taui. Mai lo ai e ei angit. Lo leo ina ia e kalesia. Una winga mo tātou tangata o le kalesia. I le eise mea tātou te pole ai. I le kalesia. I le church. Wa lo leo ina lava i le li lana e kalesia. Pa mele tātou mtua. O au le a lefa ma le o meka. O le upu o au. Lo fam talaina. O le whauinga ina lea o le fe au a toa. O lo au mai le tusi. I am. E leo au lea o lo fam talaina. O lea lii o lo soifua. Na soifua fo. O le a soifua mai. E ona le malosi umalava. Le masani ona whalangilangi. E mai o le atua e soifua pea. Le atua na nafi. O le aso. O ata e au. Le atua e pule au au. I le fio mai la Yesu i lalalang. Le ia whamatala i nai le winga le a lefa ma le o meka. I lona lava soifua. Lena tu sia e le evangelia a Ioane. Sau noanga uma ia ala tātou wali. I le winga o le oa. I am. Mai iei oa o e fitu. O tu sia Ioane. Mai o lo whamtalaina i le atua. O whaatino ina i Yesu ke viso. Ma nei a fo ia e whaitauina en tātou a inga o au ia e fitu.
O le o au mua mua. Tu sia le vangilia Ioane ta upo e ono. Al foi upo e tolu sifuru ma le lima. Ia faitauina mai Esta. Ua whitala atu Iesu ia te i lātou. Wa au nei le a reto le ola. O le sau ia te au. E le fia ai lava ia. O le whatua tua fo ia te au. E le toi fia inu lava ia. Ia i foi le o au lona lua. Kai mai o le malama lama o le lalolangi. Ma o mai le tusi e vangilia Ioane. Ta koe valu al foi upo sifuru ma le lua. E faitauina mai e Solomona. Ona toi whetalai atu leo Iesu ia te lātou. O au nei o le mālama o le laulangi. O le muli mai a te au. E le savali o ia i le pōli uli. Ai ia te ia le mālama o le ola. Ia i foi le o au lona tolu. O lo maua le vangilia Ioane se fulu. Al foi upo e fitu. O fai tu toa o maamoe. O fai tauina mai e safuti. Ona toi whetalai atu lea o Iesu ia te i lātou. E moni, o te whai atu ia te otou. Wa o nei o le whaitutoa o māmoe. Ia i foi le o au lona wha. E vangilia Ioane mta upo se fulu. Foi upo se fulu ma le tasi. Fai tau mai oi sina. O au le leo māmoe le lei. E su atu e le leo māmoe le lei o lona ona mo māmoe. Ia i foi le o au lona lima. O le toi tū ma le ola. Le a fai tauina mai. E Ioane se fulu ma le tasi. A lona foi upo e lua se fulu ma le lima. E helmi. Ua whetalai atu Iesu ia te ia. Wa au nei o le tue tū ma le ola. O le whaatutua mai ia te au. Ui lava ina oti. Ai ola lava ia. Olo ia i foi le o au. Lona ono. O le ala upu moni ma le ola. O wale le vangilia Ioane se fulu ma le wha al foi upo e ono. Fai tauina mai e seta. Ua whetalai atu Iesu ia te ia. O au nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E lea muatu lava se tasi tama, pe a le ui mai ia te au. Ia ma le o au lona fitu. O wale le Ioane se fulu ma le lima. Al foi upu mua. Ia fai tauina mai le tina. Au nei o le vine moni. Au lo tama o le ngalue vine ia. Ia o le ata a tole na le tusi. Ai a fi malu ai. Ele a lefa ma le o meka. E pei o se te o tusi. Envelope. E tu uai te tonu le tusi. Ma lafo loa i le meli. Pe bomboli i le kalesia. Pe lafo mai a te oe ma. O lo fai loa mai ai. Ia te oe ma u fōlinga le ma lo le atua. Kingdom of God. Fōlinga whapewhea. O Iesu ke viso lava lea. Nei a manu malo ina e lana e kalesia. Ronawin. Ia maua ina e le kalesia le malo le atua. E taua ve ina le kalesia le malo le atua. E whawa wina le kalesia le malo le atua. Pa pefona tātou whaso atu. Isi tangata le nei lava tusi. O le meli tau aloa, o le upu mo oe lana e kalesia. O lo tusi mai e ke viso, tau mai lona manao, lona wha moe moe.
o oe e loa ai o ia. E loa ai lona mālo i le lalolanga. Pele se o langa fou lea mo oe le nei vai tau. Le oso whainga le COVID-19 mali. Wai le I whatanga whaia le nei tusi tau aloa. Toe whapitoa mo oe e Yesu le ai. Lea ua tusi mai le tupu siri ese. Whai mai. O a o le alefa ma le o meka. Le amatanga ma le ngata anga. O feta lai mai ei le li. O lo soifua. Na soifua foi. Le a fio mai. E ona le maa losi umala. Ia tātou a ingai. O tofu o tou ma le o au. O au mai e Yesu. A naia se o langa fou. E maua mai. I le ao ia maua. Ma tau loto ia so uma. Le foi upu le nā. Na e whai tau I. Awa le anu fale le nā o le tusi tau aloa Yesu. Ua toe ta tala ina I le aso sāle nei. O e kāle si e fitu. O lo whātatau. Ia te oe maa. O se whamanatu whale anganga lea. O wā leo langa fou au mai Yesu mo tātou. O le whātua tua ia Yesu. O le ki le nā. E te mau ai leo langa fou. I le si o langa e mamau se mea o iai. Pe se I whātari se taimi e a fio mai ai. Io lea lava ua I nei lava. Taimi nei lava. Ina ua tā whātua tua. Mana tua le talo le pāngo tā salamo I lunga le sā tauro ia Yesu. Pai mai Yesu e. E mana tua mai au. Pe ai a fio mai lo malo. Ale ale feta lai ngā Yesu. E moni. O te whai atu ia te oe. O lea so. Ta te whaatasi ai ma oe I paradise. Amen. Tātou pese le viinga e lua. Ina vivi tātou nei, I le nā whaia I tātou. O le atua lawa ia, ia tātou whamanu I ai, ia tātou I tātou nei,
talo. Wa umara mātou ngā luenga le li e. E whamatara loto pēa wa fionga i o mātou whatau waa. Ne i o mātou malama i lo whina ngalo pa ia. Awawa tiri mai lo wanganga. Ne i o mātou papoto ai. Mai se i o mātou wola ai. Tātou maoe le nei vai aso. E manu i ai. Nei lunga o si o mātou ainga nei. Lau whanau le lalulangi a toa. Le lofa tu noa oe le atua lo mātou tamā. Le anga le leisi siri ese o Iesu Kuriso lo mātou ali. Ma lo mātou whaola. I le male mawhitanga whaiwhai pēa ma lau fio anganga pa iai. I le nei aso sā ma aso malava e o le whaavavau lava. So true.